getting off the bus onto the plane, heading to Pokhara today. It's beautiful weather. Okay, I've arrived in Pokhara. Yes. This is my bhai from Pokhara, Drishya. He came to pick me up. Right now we're heading to town. Well, I'm heading to a meeting straight away. I was delayed by a day, so I need to catch up with lots of official work. Okay, here we are at my base house. अब यहाँ टिकाराम भाइलाई पिकअप गरेर दृश्य भएर म जाँदैछु माथि Yes. डाँडातिर. This is Arba. We are heading up to our race venue to see how things are. Alright, we're almost there. Okay, here I am on top of Arba. Today I'm here to do some recce to understand the ground, how things are. Everything's looking good. Beautiful weather. It's breezy, cool. The temperature must be around 22 degrees, 21 degrees, but it's nice and cool. Old airport then. Old airport, eh? That's the old airport, and the new airport is right here. Wow, this is a beautiful place. Okay, we have now come down from the hill. Going through this trail, which we're trying to check the condition of this trail. This is a support trail for the race. This is where we will position one of the ambulances to support the SS5. Okay, that's our SS5. Yeah, look at that. So much grass. We built this for turning around the ambulance. Ambulance. Okay. See So there. can we go? We have a very trusted driver here. Look where we are going. I think in this season we are the first one to drive through here. Right to the chap, right? Very left now. Oh my god. Oh, My look mirror. at this. My meters. Nobody has come here this season. Not even motorcycle. Okay. Glad to be mountain biker. Yeah, man. With balls. Yeah. I don't think any driver can drive this without balls here. Oh, मेरो e-bike जाने बाटो यो हो त पहिला. Okay. Okay. We're almost there. Nice. Oh, well done, well done. Proud of you, man. I don't think I would have driven through. It's a hot day. हाम्रो SS5 को त्यो बिग्रेको चाहिँ सबैभन्दा यहाँबाट आउँछ नि त. Then we enter from there again. तर यो भएको राम्रो पनि थाहा मेरो जस्तो लाग्छ क्या. कस्तो मजा आउँछ जिप्सी. पुरानो जिप्सी थियो भिडियोमा अहिले के छ थाहा छैन. बाइकमा त गयो. हरेकतिर गर्छ. अब ठाडै गरेर लाग्छ. हान्ला नि यसो सिङ छ फेरि. हुन त यस्तोले हान्न जाने हुन्न फार्मकोले. Hello boys, how's it going? ल हेर यो गोर्खे हेर्नु अनुहार यसले त दियो त हौ तुर्र लगाएर. ए हेलो के खान्थ्यो कि तिमीले बाख्रालाई?
के खान दिएको के खान दिएको डाक्टर साहब उफ अब हामी यहाँ फार्ममा आइपुगेका छौँ हाम्रो ठ्याक्क रेस भनेको मुनिको फार्म हो यो चाहिँ यो अर्ग्यानिक फार्म हो होइन अघि मैले भनेको थिएँ अर्ग्यानिक फार्म त्यो एयरपोर्ट त्यहाँ छ अब हामी अघि माथि थियौँ त्यहाँबाट तल आयौँ अब यो चाहिँ हाम्रो फार्म हो यहाँ फार्म स्टे बन्दैछ हाम्रै साथीहरूको हो अनि अब यहाँ बस्ने हाम्रो चाहिँ रेस अवधिभरि चाहिँ काम गर्दाखेरि बस्ने ठाउँ पनि म यहाँ यसो चाँजो पाँचो मिलाउँदैछु यो चाहिँ अर्को राम्रो ठाउँ छ खेर पाएको थियो चलन दिने Okay, so we're at farm. Next आर्वा फार्म स्टे बाई भान्सालय आर्वा फार्म स्टे बाई ल तपाईँले भनिदिनु यसको बारेमा नमस्ते म भान्से लक्ष्मण प्रसाद भण्डारी आर्वा फार्म स्टे बाई भान्सालय पाक शिक्षा सिक्न कृषि सिक्न या खानासँग लिभिङ टु भिलेजको गाउँको रहनसहनलाई कसरी सिक्न सकिन्छ तपाईँ यहाँ पाल्न सक्नुहुन्छ कास्की 13मा आर्वा डाँडा सुनिल सरको पनि करिब छिमेकी हुन पाइयो छ त्यसको लागि पनि धन्यवाद है फेरि ल बवाल गर्नुपर्छ अलिअलि एड हुँदै जानु ल सम्पूर्ण साइकल यात्रीहरूलाई हाम्रो आर्वा डाँडा कास्कीमा चाहिँ स्वागत छ आर्वा फार्म स्टे बाई भान्सालय त्यो पनि लक्ष्मणको हातबाट स्वागत गर्न पाउने स्वर्ण अवसर दिनुहुनेछ भन्ने आशा राख्दछु त्यसको लागि सुनिल सरलाई स्वर्ण धन्यवाद ल थ्याङ्क यू हाम्रो आले सरलाई के छ भन्नु आले सर त जहिले पनि आउनुहुन्छ मलाई छोडेर मात्रै जानुहुन्छ जहिले पनि चोचेको मासु मैले अब खुवाउँछु यहाँ अब आर्वामा आएर खाने आले सर ल ओके गुड अनि सर अनि मैले भन्दै जान्छु She's asking you when you. She's asking you whether are you coming to Pokhara India this year or not? She's asking you. जरुर आना